Nuv laib ntseg vaij npej ntau ntau heev lawm ces coj lug kib na. Cov nuv twb muab lag ntsev tau ib hmo nuv lawm ces yuav muab kib na. Tam sim no twb tso tsoj npau npau nuv lawm, kuv mam kib rau mej saib na. Thaum yus muab lag ntsev tau nws luj luj heev, yog tas tsis muab txav no ces nws ntev ntev na, ces kib tau ces nws luj plhaw heev los sis qab muab txav ob yam. Kuv moog nws nuv ntseg tau peb hnub no kuv txhaws txhaws qa hab tsis tshua xis nyob, thov mej zam txim pub hab na. Kuv kib tau ntseg sav na, ntseg vaij npej na. Cov pas tas kuv muab kib hov ces kib tsam no sav na. Cov ntseg kib tau dlaj ntsuv le nuav noj hab le qaab hab le noj tau tsis muaj pob txha na. Ib xyoos muaj ib zag xwb. Tuaj peb moog nuv ntseg noj lawm, ntseg ib, ua le has, ntseg vaij npej yog cov qaab tshaj plawg na, koj muab kib le nuav los qaab, koj muab nws xwm muab hau los qaab, peb tsis yuav nqaij ntseg taj laj na, peb nuv peb noj le nuav xwb na. Ok cov phooj ywg, leej twg xav noj tuaj saib kuv na, kuv mam ua mej noj na. Paab subscribe hab kom like kom share kuv qhov channel na, kuv ua dab tsi tshab mej hab le pum na. Le nuav xwb os, mam sib ntsib dlua, bye.